Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, аефир аҿы аспорт жәабжьқәа шәзырдыруа есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Иаҳхысуа амчыбжь беиан аспорт хҭысқәа рыла, аха ҳара ишәзалаҳкааит еиҳа азҿлымҳара зышәҭаша анҵамҭақәа. Ишәаҩшәмыжьын. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба дидикылеит Ҭырқәтәылатәи ақалақь Бақырқьиои аспорт еиҳабы Саид Бабуглу. Аиԥылара иалахәын аспорт азы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба, ҳтәыла еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рхеилак ахаҭарнакцәа, ҳџьынџьуаа рыҽрымадаразы ҳаԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҟәша аиҳабы Инал Хәытаба, Ҭырқәтәыла иреиӷьу аспортсмен ҳәа иалкаахаз апрофессионалтә бокс азы Аԥсны ахьӡала иқәгылоу Енвер Бзагәуа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аспорттә еилак ахада Ҭарашь Ҳагба иҳәеит аԥсуа ишьа злоу дахьыҟазаалакгьы дшаԥсыуоу даанхоит ҳәа. Иара убасгьы Ҳагба инаҵшьны иазгәеиҭеит Ҭырқәтәылантә иааз ҳџьынџьуаа рыдкылара иара изы ишгәахәара дуу. Иахьатәи ҳаиқәшәара башахоит, ҳаимадара ҳмырӷәӷәар, ԥхьаҟа ҳамцар, насгьы ҳазегьы ҳҳәоу иқәшәоу Аԥсны азыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан аус ҳуроуп. Иахьа иааиз ҳаспортсмен Енвер даараӡа ибара сеигәырӷьеит. Иахьа Енвер дызҿу ари агәдуроуп, аҵак ду амоуп, аус бзиа изкуп. Иахьа Аԥсны дааны, насгьы ибираҟ, абри ҳбираҟ, аԥсуа бираҟ иаԥхьа иргыланы ҳдусцәа зегьы зехьынџьара идирбоит, уи аҵак ду амоуп. Ҳаԥсахаат, уи аганахьалагьы ҳара иҳалшо ала ҳицхраауеит. Иахьа иҳамоу ҳаимадара иарбан усзаалакгьы, абаҩрҵәыра аганахьалоума, ус аполитика аганахьалоума, иахьа иҳамоу аимадара иацҳҵартә еиԥш убри аҭагылазаашьа ҳамоуп. Абзагә Енвер Џьынџьла Аԥсны иалҵыз иоуп, Ҭырқәтәыла иқәгылара, абри аҩыза аспортсменцәа иреиӷьу ҳәа иаԥсахара даараӡа аԥсуа жәлар ҳаигәырӷьеит. Дааижьҭеи хышықәса реиҩныҵҟалагьы Аԥсны ахьӡала Урыстәыла аҳәынҭқарра анцаны дықәгылангьы аиааирақәа игахьеит, уи даараӡа гәаныуроуп. Тҟәарчал ақалақь акультура ахан аҟынтә аспорткомплекс ахь ииагаз абокс азы арингқәа агәынамӡареи ацәажәарақәеи маҷымкәа ирхылҿиааит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аспорт знапы алаку ауааԥсыра рыбжьарагьы. Уи афакт аилыргареи ҳарҵабыргреи рзы ҳҭыхратә гәыԥ Тҟәарчал ақалақь ҳаҭааит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аханатәгьы арингқәа аҭыԥ рыман Тҟәарчал акультура ахан ахыбра аҩнуҵаҟа. Тҟәарчал ақалақь аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгара акультура ахан аҟны аҽазыҟаҵарҭатә уада қьырала иргахьан. Иара уаҟоуп абокс азы азыҟаҵарақәа ахьымҩаԥысуаз, аха иҳаҩсыз ашықәсазы аҽазыҟаҵарҭатә уада ахьыҟоу ахыбра аӡы кылсуа иалагеит, иқәыз адашьма бжьысит. Как установлены ринги, ещё нету даже года. Но проблема такая серьёзная в здании Дворца культуры. Но глава нашего города, руководство, оно не оставляет данную проблему без внимания. На сегодняшний день эта проблема решается, на стадии решения. Аспорт еилак анапхгара иазырыӡбеит аамҭала аспорттә комплекс ахь арингқәа риагара. Ари аҩыза аӡбамҭа агәынамӡара зызцәырнагаз маҷымхеит. Анапылампыли амҵәышәымпыли рзы аҽазыҟаҵарақәа актәи ашкол ашҟа ииаргеит. На сегодняшний день ни одна секция не закрыта из-за того, что ринги здесь стоят. Мы не оставили на улице тренеров и детей, естественно. Мы очень сильно были заинтересованы в том, чтобы все имели место для тренировок. Если бы мы не установили бы здесь эти ринги, то получилось бы, что на целый год мы бы закрыли бы секцию по боксу. Но это, наверное, не был бы выход из ситуации. Аспорттә еилак ахыбра аҟны аҿиара рымоуп анапылампыл, амҵәышәымпыл, ашахмат асра, абокс, адиудо, ашьапылампыл. Иааидкыланы ааҩык азыҟаҵаҩцәа аус руеит урҭ рхырхарҭақәа рыҟны. Амҵәышәымпыл ахк акәзар, азыҟаҵарақәа цоит аспорттә комплекс аҩнуҵҟа. Баскетболисты могут заниматься и в этом зале. Почему они периодически занимаются здесь, в одно кольцо? Потому что это стандарт. В школьном зале, естественно, не такой большой зал, и он намного меньше. Перед турнирами они обязаны, как бы, да, быть готовыми дети к такой высоте, к такой установке. И поэтому они периодически приходят, занимаются на одно кольцо. Во-первых, изначально здесь второй ринг не стоял. Второй ринг установлен буквально месяц-два. Поэтому большая часть зала была свободна, и баскетболисты занимались здесь периодически, то здесь, то в первой школе. Вот на данный момент там идёт тренировка, и сейчас здесь тоже начнётся тренировка. Готова ли команда по баскетболу и волейболу? Вы знаете, трудно сказать. Почему? Потому что, учитывая те условия, которые у них на сегодняшний день есть в этом зале, но они стараются, даже несмотря на то, что те изменения, которые произошли, но, как мы все надеемся, что в скором будущем всё опять станет на свои места, но они духом не падают, они будут заниматься, и им это нужно, они хотят этих соревнований, а тем более спартакиады — это важное соревнование. В данный момент провели уже несколько выездных товарищеских матчей, принимали, один раз уже успели принять турнир в Сухуми. Анаҩс актәи ашкол ҳаҭааит анапылампыл азы аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа лабҿаба иаҳбарц. Азыҟаҵаҩи аспортсменцәеи иазгәарҭеит иақәнаго аҽазыҟаҵара ахысразы азал шацәшәо. Аҭуан зынӡа илаҟәуп, анапылампылтә стандартқәа ирықәшәом. Абарҭқәа зегьы азыҟаҵаратә процесс иаԥырхагоуп, лҳәеит азыҟаҵаҩ. С этого начала учебного года мы здесь. Ну, зал для волейбола маленький, конечно, и потолок низкий, и сетка низкая у нас получается, и зал сам маленький. Ну, занимаемся. Сейчас у нас турнир в Гудаутах, на эти выходные поедем, будем участвовать. Анапылампыласыҩцәа аҭыԥҳацәа иазгәарҭоит аспорткомплекс аҟынтә ашкол азал ахь ииасижьҭеи азыҟаҵарақәа рымҩаԥгара шырцәуадаҩу. Убас шакәугьы, дара аспартакиада аҽалархәра иазыхиоуп. Конечно, в той лучше, потому что там обширнее, места больше и как-то получше, и света побольше. Тут вообще не ярко. А как тренировки проходят и с какими сложностями вы здесь сталкиваетесь? То, что зал маленький, потому что мы привыкли пробивать больше, там же пространство было больше, а тут оно меньше, мы прям в стенку ходим, чтобы, ну, пробить, либо ударить там подачу. Вот. Аспорт ашкол аҿы уа даара ибзиан, ара уи аара ҳабзиан ҳазыхәмарӡом, избанзар асетка ҳамам. Тҟәарчалтәи аспорттә еилакы анапхгара ирҳәеит хара имгакәа арингқәа даҽа ҭыԥк шрауа, уаанӡа еиԥш ахәмарратә спорт хкқәа аспорткомплекс ахь ишиагахо. Я так думаю, что к концу лета проблема будет решена, ринги вернутся в свой зал, и, естественно, наши тренера по волейболу и баскетболу вернутся в этот зал и будут полноценно тренироваться. Аспорткомплекс азааигәара игылоуп аҵара аминистрра иатәу ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол. Ахыбра адәахьала уахьахәаԥшуа угәалаҟазаара бжьнахуеит. Аха азал аҩнуҵаҟа зҽазыҟазҵо аҿар реихьӡарақәа зегьы ухадыршҭуеит. Ари ашкол аҟны аҿиара рымоуп зхы иақәиҭу ақәԥара, дзиудо, асамбо, каратэ. Зынӡа быжьҩык азыҟаҵаҩцәа аус руеит. Аха еиҳа аҿиареи аихьӡара бзиа ахьрымоу ахы иақәиҭны ақәԥара хкы ауп. Апроблемақәа маҷымкәа ирызцәырҵуеит Тҟәарчалтәи ашьапылампылтә клуб «Шахтиор». Иҳәатәуп Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат аҟны акоманда ақәымгылеижьҭеи ҩышықәса шҵуа. Уи зегь зыхҟьо акоманда аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ ала иахьеиқәыршәам ауп, аԥхьа иргыланы астадион аҭагылазаашьа азҵаара ӡбатәуп. Иазгәаҭатәуп ари аобиект аҿы аиҭашьақәыргылара зҭаху аусқәа шырацәоу. Ашьапылампыл иахьасуа адәы аус адулатәуп, анаҩс ахәаԥшцәа ахьтәоуи аҽыԥсахырҭақәа уҳәа арҿыцрақәа зҭаху маҷым. У нас, к сожалению, проблема идёт со стадионом. Это, на самом деле, это первая причина, одна из основных причин, которая нам сегодня не позволяет собирать команду, проводить какие-то тренировки, не говоря уже об играх чемпионата Абхазии. А самой команды как таковой не может быть, потому что мы физически, мы вместе не собираемся. Поэтому ребята, естественно, имеют желание играть, и они переходят в другие клубы и играют за другие клубы. За какие другие? Есть ребята, которые играют в очамчирском «Юрцах», в сухумском «Динамо» играют. последние годы мы привлекали людей с других городов. Почему? Потому что, опять-таки, если говорить о наших игроках, детский футбол, он развивается немного иначе, не так, как взрослый. Детям нужен другой подход, совершенно другой. Детский возраст, он не способен сопротивляться со взрослым организмом, да, поэтому им нужны другие совершенно условия. Тот же, допустим, крытый зал, спортивная школа, открытая площадка при сухих условиях. Аспорттә еилак анапхгара ҳақәдыргәыӷит ҳазҭоу ашықәсазы астадион аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа шхацыркхо. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа лазкуп арратә спорт хкқәа ирызҟазоу Аҟәатәи алицеи-аинтернат аҟны аҵара зҵо Вероника Ҳагԥҳа. Аҭыԥҳа дышқәыԥшыз ақалақьтәи ареспубликатәи спартакиадақәа рыҟны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыҟны илаԥызгоз дмаҷын. Еиҳарак лара абџьар аимыхреи аибыҭареи рыҟны зеиӷьыҟам алыҵшәа аалырԥшуеит. Ари ахкы аҟны зрекорд шьақәзыргылаз Вероника илазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аҟәатәи алицеи-интернат ааӡаҩы, ажәбатәи акласс аҵаҩы Вероника Ҳагԥҳа илҳәоит дышқәыԥшыз инаркны арра маҵзура лгәабылра шаду, иара убасгьы бзиа ишылбо арра рымаҭәа. Уажәы лара аҵара ахьылҵо Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанылкылахьеит изныкымкәа. Арра азыҟаҵара еснагь азҿлымҳара сыман, хәыҷны аццара бзиа избон. Схәыцуан, арратә форма сышәҵаны аицлабрақәа рҿы схы анбаласырхәо ҳәа схәыцуан. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсны араионқәа рҟнытә ашкол хәыҷқәа злахәыз 16-тәи ареспубликатә арра спорт хәмарра аиааираҿы автомат аимыхреи аибыҭареи, иара убасгьы 100 метрак аҩреи аграната аршәреи рыҟны зегьы ираԥылгеит Вероника Ҳагԥҳа. К разбору автомата приступить. Иааныскылт актәи аҭыԥқәа ҩба, 100 метрак аҩреи абзарбзан аршәреи. Иара убас исанашьан аԥхьахәқәа хԥа аҩбатәи аҭыԥ азы. Аспорт иацу еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы Аҟәатәи алицеи-интернат акоманда аилазаара даланы данықәгыло, Вероника аихьӡара бзиақәа аалырԥшуеит. Аҭыԥҳа илҳәоит арҭ аицлабрақәа зегьы рҿы лара гьамала дышрызнеиуа. Арра азыҟаҵаҩ арҵаҩы исеиҳәеит ишымҩаԥысуаз аиааира иадҳәалоу аицлабрақәа. Уаҟа иалахәын аӡӷабцәеи аҷкәынцәеи рацәаҩны, 60-ҩык ахьыҟаз аӡӷабцәа рҿынтәи хҩык акомандахь ҳаргеит, саргьы уа срылан. Имҩаԥысуаз убырҭ аицлабрақәа рҿы сара ирацәаны аиааирақәа згеит. Сара исзыуадаҩымызт аиааира, гьамала саҿын азыҳәа. Ашкол аҿы лыдҵақәа аныҟалҵалак ашьҭахь, Вероника лажәақәа рыла, лара акыр аамҭа автомат аимыхреи аибыҭареи лнапы алакуп. Уи иабзоуроуп аицлабрақәа рҿы изго аиааирақәа ҳәа азгәалҭоит аҭыԥҳа. Аурокқәа аныҟасҵалак аамышьҭахь иаразнак аҽазыҟаҵара салагон. Есыҽны 3 сааҭк инареиҳаны автомат еимаҳхуан, еибаҳҭон. Сара зегь реиҳа исгәаԥхоит автомат аимыхреи аибыҭареи. Иара убас сара даҽа ҩышықәса сгәы иаанагоит, еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы схы аласырхәалоит ҳәа, аиааирақәа рацәаны изгоит ҳәа. Автомат Калашников аимыхреи аибыҭареи рзы адунеи зегьтәи арекорд 15 секунд ыҟоуп. Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ашколқәа рыбжьара автомат аимыхреи аибыҭареи рзы аконкурс аҿы Вероника 11 секунд рыла еибыҭаны зегьы ираԥылгеит. Абжьаратә ҵараиурҭақәа зегь рыҟны 10-тәи акласс инаркны иахысуеит заанаҵтәи арра аҽазыҟаҵара иазку амаҭәар аҵара. Убри аан аҵаҩцәа иреилыркаахоит арра маҵзура иадҳәалоу ихымԥадатәиу ахымҩаԥгашьеи иазԥхьагәаҭоу аԥҟарақәеи ишақәнаго рызнеира аҭахны ишыҟоу. Макьаназы Вероника Ҳагԥҳа илыгуп даҽа шықәсык заанаҵтәи арратә ҽазыҟаҵара иазку амаҭәар аҵара далагаанӡа. Иҭабуп дуӡӡаны ҳәа иасҳәар сҭахуп арратә зыҟаҵаҩ арҵаҩы Зиад Родион-иԥа абасҟак аамҭа рацәаны иахьсықәирҵаз. Вероника арратә маҵзурахьы илымоу лыбзиабара ҳәаа шамамгьы, лаԥхьаҟатәи лыԥсҭазаара уи ишадлымҳәало атәы лҳәеит, аха макьаназы аҭыԥҳа илымоуп аамҭа. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Баструков, «Аспорт адунеи». Шарена Гәниаԥҳа ахԥатәи аҭыԥ аанылкылеит аҵакәшьқьраразы Елец ақалақь аԥхьахә агаразы аицлабраҟны. Аҭыԥҳа адуцәа рыбжьара ахԥатәи аспорттә разриад шьақәлыргылеит. Аспортсменка дықәгылеит Шәача аҵакәшьқьраратә академиа «Олимпийский лёд» ахьӡала. Хышықәса ирылагӡаны Шарена ақәыԥштә разриадқәа зегьы налыгӡеит. Раԥхьаӡа акәны Аҟәа имҩаԥысит «Алашара. Молодые надежды» зыхьӡыз ашахмат асразы ахәыҷтәы реитингтә турнир. Аицлабра мҩаԥысон ҩымш, уи иалахәын 250-ҩык Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ашахмат асыҩцәа. Шәахәаԥш аспортсменцәа қәыԥшцәа реихьӡарақәа ртәы шәзырдыруа анҵамҭа. Анатоли Карпов ихьӡ зху Аҟәатәи ашахматтә школ аҟны имҩаԥысит ақәыԥшцәа рыбжьара есымзатәи ашахмат асразы атурнир. Уи иалахәын ҳтәыла араионқәа зегьы рҟнытәи 230-ҩык ашахмат асыҩцәа. Дара еихшан ҩ-гәыԥкны. Аицлабрақәа мҩаԥысуан ҩымш рыҩнуҵаҟа. Аиҵбыратә гәыԥ аҟны аицлабрақәа шьақәгылан хә-турк рыла, маҷк иреиҳаз ирзеиқәыршәан быжь-турк рыла аҩндаҭлара. Я всего лишь на шахматы хожу 3 месяца. Сегодня у меня был сложный игрок, но это не беда. Шахматы развивают математический склад ума, помогают в логическом размышлении. Первый раз я выиграл мальчика, который ходит 2 месяца, я ему поставил линейный мат. Второй, я ему поставил шах, но я не знаю, это балл или просто половина балла. Аицлабрақәа иахәаԥшырц еизаз ашахмат абзиабаҩцәагьы рацәан. Еиҿкааз атурнир амаҵ азыруан зԥышәа ҳаракыз ԥшьҩык аӡбаҩцәа. Урҭ ражәақәа рыла аԥҟара аилагара арбамызт. Араҟа аспортсменцәа зегьы ирзаԥҵаз аамҭа иалагӡаны ашахматтә дыргақәа реиҭазшьа-хшыҩзышьҭра аҭан акәын аицлабра ишазнеиуаз. Дара зегьы еицҿакны иазгәарҭоит ари аспорт хкы ауаҩы иаҳасабырба ишацхраауа, ихәыцшьа шарҵауло. Первый раз мне мат поставили, но второй раз, потому что игрок был несерьёзным, я поставил мат. У нас не хватало фигур, но потом мы всё-таки нашли и начали партию, и мне мат поставили. Но второй раз всех фигур хватало, и мы спокойно играли, и я поставил мат. Атурнир аихшьаалақәа рыла еиуеиԥшым ақәрақәа рыҟны аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи рыбжьара аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит Адель Паԥҳа, Павел Гаврилов, Кристиан Канџьариа, Анна Палаванӡиаԥҳа, Армен Тапчан, Полина Марченко, Петрос Казанџьан, Николь Карапетиан. Аиааира згаз аспортсменцәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ахраҿақәеи. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит анаҩстәи аицлабрақәа ишрыцҵахо мшаԥымза 21 азы. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Борис Багателиа аиааира игеит асамбо азы аҟазацәа рыбжьара иаарту Москва ахраҿагаразы аицлабраҟны. Атурнир мҩаԥысон аспорт аветеранцәа рыбжьара. Уи иалахәын 19 регион рҟынтә 100-ҩык асамбистцәа. Борис Багателиа дықәгылеит 98 кьыла зкапануаз рыбжьара. Ишәгәалаҳаршәоит, Борис Багателиа аветеранцәа рыбжьара ҩынтәны адунеи дшачемпиону. Урыстәыла хынтә дачемпионхахьеит. Асамбо азы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аиааира агара 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь аҟны еиҿкаан адзиудо азы Аҟәа ақалақь аԥхьахә агаразы аицлабра. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Адица Саӷариаԥҳа. Аспорттә клуб «Алмаз» аҿы адзиудо азы аицлабра мҩаԥган, қәрала 2008-2008 шықәсқәа ирыҵаркуа аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи злахәыз Аҟәа ақалақь аԥхьахә агаразы аиндаҭлара мҩаԥысуан ҽнак иалагӡаны. Уи иалахәын 72-ҩык аспортсменцәа, 11 капантә категориа рыла еихшаны. Мы будем из сегодняшних выступлений выбирать команду, которая будет участвовать на международном турнире, который пройдёт в городе Сухум в середине июня месяца, Кубок Абхазии. Сейчас у нас будут подряд несколько стартов. На основе этих стартов будем смотреть. Особо выдающиеся спортсмены в конце августа поедут в горы на учебно-тренировочный сбор в село Псху. Аицлабра мҩаԥган алԥшааратә хырхарҭа аҭаны. Атурнир аартра рыдылныҳәалеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аилак аиҳабы Эльза Ҳагԥҳа. Сегодня мы открываем как бы старт наших мероприятий, и в дальнейшем вы будете отобраны в команду города, которую будете представлять на различных соревнованиях. Хочу вам пожелать удачи и победы. Аицлабратә уарҳал аҟны еиндаҭлоз аспортсменцәа иаадырԥшит аихьӡара бзиақәа. Уи зыбзоуроу азыҟаҵаҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа азыҟаҵарақәа ахьымҩаԥыргоз ауп. Дара аспортсменцәа ракәзар, гәахәарыла иныҟәоит аҽазыҟаҵарақәа рышҟа. Аспортсменцәа ражәақәа рыла адзиудо ирыланааӡоит иҷыдоу аҟазшьақәа. Я на дзюдо пришёл в 5-летнем возрасте, меня привёл отец, и, ну, я участвовал на всяких соревнованиях только в Абхазии, я за границей не бывал. В основном я занимал третьи места, вторые. Первые у меня были не так часто. Я не собираюсь оставаться в дзюдо, я уже, скорее всего, в этом году закончу, но я так буду ходить пару раз в неделю точно. Аицлабра аихшьаалақәа рыла еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыҟны аԥхьахәтә ҭыԥқәа ирыԥсахеит Лука Гогохиа, Гранд Мадоиан, Сандро Аџьынџьал, Нестор Арсҭаа, Матвеи Хунӡиа, Кирилл Стрельников, Аслан Гучаков, Ерик Грибов, Давид Канделаки, Роберт Багателиа. Аҭыԥҳацәа рыбжьара актәи аҭыԥ иаԥсахеит Лера Хәытаба, Агния Порозова, Злата Андреева, Афина Рыбникова. Атурнир иалахәыз аспортсменцәа зегьы ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәа, аиааира згаз иранашьан ахраҿақәа. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит, ари атурнир аҟны еилкаахаз аспортсменцәа Аԥснытәи еизгоу акоманда аилазаара иаланы аԥхынтәи ачемпионат аҟны ақәгыларазы алшара шроуа. Хәажәкырамза 23 рзы Аҟәатәи аҩбатәи ашкол аҟны имҩаԥысит ашкол хәыҷқәа рыбжьара 21-тәи аспартакиада апрограмма инақәыршәаны имҩаԥгаз илахҿыху астартқәа захьӡыз афиналтә хәмаррақәа. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Александр Сергеи-иԥа Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны ихыркәшахеит 21-тәи аспартакиада апрограммала ишьақәгылаз «Весёлые старты» ҳәа хьӡыс измаз ашкол хәыҷқәа рыбжьара еиҿкааз аицлабрақәа. Уи иалахәын Аҟәа ақалақь иаҵанакуа 14 школ ркоманда, аԥшьбатәи, ахәбатәи аклассқәа рҵаҩцәа. Аицлабрақәа шьақәгылан ҩ-турк рыла. Мы в свою команду верили и не переставали тренироваться всегда. Были все за одного, а один за всех. В спартакиаде участвую с прошлого года. Счастливая, рада очень. Спасибо Лолите Викторовне, то, что она нам тренировала нас, за её труд. Афиналтә хәмаррақәа рыҟны еиқәшәеит ԥшь-командак рыхәмарҩцәа, уи аҩбатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи, 10-тәи ашколқәа ркомандақәа. Ҳәарада, аиԥылара аинтерес рзаҵан аҵаҩцәа, иаднаԥхьалазгьы рацәаҩхеит. Аицлабрақәа рыҟны аспортсменцәа зегьы аӡәк еиԥш еидкыланы дасу ркоманда аиааира агарц азы рылшарақәа зегьы рхы иадырхәеит. Араҟа акомандақәа ралкаара рцәыуадаҩхеит аӡбаҩцәагьы, избан акәзар, аихьӡара бзиақәа аадырԥшит аԥшь-командакгьы рыспортсменцәа. Аицлабрақәа реиҿкааҩцәа ирҳәеит 21-тәи аспартакиада апрограммала ишьақәгылоу ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабрақәа ишрыцҵахо. По программе 21-й спартакиады школьников города у нас остался один вид — футбол, который пройдёт с 10 по 14 апреля. А затем уже в июне месяце уже будет республиканская спартакиада, где город будет выставлять свою команду. Аспартакиада иалахәыз ашкол хәыҷқәа ирҳәеит ас еиԥш еиқәыршәоу аицлабрақәа дара рзы мотивациак ишаҩызоу. Хорошо готовились. Подходили все ответственно к работе, каждый приходил на тренировки. Спасибо нашему учителю Лолите Викторовне за старание и труд, чтобы мы заняли первое место. Аспартакиада аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ иаԥсахеит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ, аҩбатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол, ахԥатәи Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ аспорт жәабжьқәа роуп ишәҳардырырц иаҳҭахыз. Ҳаиқәшәоит лассы. Абзиараз!